Zaburi y'igitabo ca mbere. Zaburi ya mbere. Hahirwa umuntu atagendera mu nama z'ababi, adahagarara mu nzira y'abanyavyaha, aticarana n'abacokoranyi. Ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe vy'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mw'ijoro. Azoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe caco, ibibabi vyaco ntivyuma, ico akora cose kizomuberako. Ababi ntibamera batyo, ariko baba nk'umuguruka utwarwa n'umuyaga. Nico gituma ababi batazoshobora guhagarara ku munsi w'amateka, canke abanyavyaha mw'ikoraniro ry'abagororotsi. Kuko Uhoraho azi inzira y'abagororotsi, ariko inzira y'abanyavyaha ijana mu mahonero. Zaburi ya kabiri. Abanyamahanga ni iki kibatera umuvurungano? N'amoko yagiriye ingingo iki ivy'ubusa? Abami bo mw'isi baragomoye, n'abakuru bahurije ingingo hamwe kurwanya Uhoraho n'uwo yarobanuje amavuta, bati ngo ducagagure imvuto batubohesheje, dutekure ingoyi badushizemwo. Umwe avyagiye mw'ijuru azobatwengera mw'ijigo, Umwami Imana azobakengera. Maze azobabarirana uburake bwiwe, azobateza ubwoba uguhambara kwiwe gukomeye, ati ni jewe niyimikiye umwami wanje kuri Siyoni, umurwa wanje wera. Ndavuga rya jambo rishinzwe Uhoraho yambwiye ati urubura bwanje uyu munsi ndakuvyaye. Nsaba nzoguha amahanga azaba umwandu wawe, n'impera z'isi zize zibe ishamvu yawe. Uzobavunaguza inkoni y'icuma, uzobamenagura ikibumbano. Noneho rero mwa bami nimuce ubwenge, mwa bacamanza bo mw'isi nimwemere kugirwa inama. Musabe Uhoraho mwubashe, munezeranwe guhinda agashitsi. Mugumbire urya mwana kugira ngo ntarake, namwe mugahonera mu nzira, kuko uburake bwiwe bwoca buziriringa, hahirwa abamuhungirako bose. Zaburi ya gatatu. Zaburi ya Dawidi y'igihe yahunga Abusalomu umwana wiwe. Uhoraho we, erega abagwanizi banje baragwiriye, abangararije ni benshi. Benshi baravuga ngo nta gakiza afise ku Mana. Sera. Yamara wewe Uhoraho uri nkinzo inkingira, uri icubahiro canje, ni wowe ushira hejuru umutwe wanje. Ivi ryanje ritakambira Uhoraho, nawe akanyishura ari ku murwa wiwe wera. Nararyama ngasinzira, nkikangura, kuko Uhoraho ari we ampagarikiye. Sinzotinya abantu ibihumbi vyinshi vy'abankikije impande zose kugira ngo bantere. Uhoraho we, haguruka, Mana yanje we, nkiza, kuko wakubise abansi banje bose mu musaya, wahongoye amenyo y'ababi. Agakiza n'ak'Uhoraho, umugisha utanga ube ku bantu bawe. Sera. Zaburi ya kane. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi bavugira inanga. Ni zaburi ya Dawidi. Unyishure uko ngutakambiye, Mana ukugoroka kwanje gukomokako. Washize ahagutse aho nari nshugerejwe, ngirira imbabazi wumve ugusenga kwanje. Mwa bana b'abantu muzogeza hehe gutitura icubahiro canje? Muzogeza hehe gukunda ibitagira ikimazi no kwitwararika ivy'ibinyoma? Sera. Ariko mumenye yuko Uhoraho yirobanuriye umukunzi wiwe, Uhoraho azonyumva uko ndamutakambiye. Mwiyubare ntimukore icaha, mucuragize mu mitima yanyu, muri ku muriri mucereje. Sera. Mutange ibimazi vyo kugororoka, mweze mwishimire Uhoraho. Hariho benshi babaza bati: "Ninde azogira iciza atwereka?" Uhoraho, utwakishirize umuco wo mu nyonga hawe. Ushize akanyamuneza mu mutima wanje karuta ako bagira mu gahimbo k'amahonda na vino vyabo. Nzokwama ndyama nsinzira ataco nicura, kuko ari wewe wenyene, Uhoraho, umpa kuba amahoro. Zaburi ya 5. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, baririmbishe Nehiroti, ni ya Dawidi. Uhoraho, tegera ugutwi amajambo yanje, ushire umutima ku majojwa yanje. Bangira ugutwi ijwi ryo gutakamba kwanje, Mwami wanje, Mana yanje, kuko ari wewe nsenga. Uhoraho, mu gitondo uzokwama wumva ijwi ryanje, mu gitondo nzokwama nerekeza ugusenga kwanje kuri wewe nderetse. Kuko utari Imana y'intambira kibi, umunyakibi ntazobana nawe. Abibona ntibazohagarara mu nyonga zawe, wanka inkozi z'ibibi zose. Uzohonya abanyabinyoma, Uhoraho yankurunuka umwicanyi n'ingunge. Ariko jeho ubwinshi bw'imbabazi zawe buzonyinjiza mu ngoro yawe, nzokwikubita hasi nsenge nkubashe, nerekeye urusengero rwawe rwera. Uhoraho we, undongore mu kugororoka kwawe kubw'abandyamiye, utumbereze inzira yawe imbere y'amaso yanje. Kuko atakuri kuri mu kanwa kabo, imbere muri bo ni manga, imihogo yabo ni imva zirangaye, bahemanisha indimi zabo. Mana, batsindishe iyabo migabo nibatemvye, ubahinde kubw'ubwinshi bw'ibicumuro vyabo, kuko bakugararije. Niho abakwishimiye bazonezerwa, umunezero uzobatera guhora bashira amajwi hejuru, kuko bakingiye, kandi n'abakunda izina ryawe bazonezererwa muri wewe. Kuko uzoha umugororotsi umugisha, Uhoraho uzomukikiza imbabazi nk'inkinzo. Zaburi ya 6. Iyi zaburi yahawe mukuru w'abaririmbyi, bavugira inanga y'ijwi rituza. Ni zaburi ya Dawidi. Uhoraho we, ntumpanane uburake canke nkubitane ishavu. Ungirire imbabazi, Uhoraho, kuko nkabiranye, Uhoraho nunkize, kuko amagufa yanje atetemera. Umutima wanje nawo uratetemera cane. Nawe Uhoraho, mbega uzogeza ryari? Ewe Uhoraho, garuka utabara umutima wanje, unkize kubw'imbabazi zawe. Kuko utazokwibukirwa mu rupfu, ninde azogushimira ikuzimu? Kuniha kurandambiye, uko ijoro ryije, ntotesha uburiri bwanje amosozi, uburiri bwanje ndayabucucuburirako. Nahwereye mu kajisho kubw'intuntu, ryakabiranijwe n'abagwanizi banje bose. Mva iruhande mwabakora ibiziramwe, kuko Uhoraho yumvise ijwi ry'amarira yanje. Uhoraho yumvise ukwinginga kwanje, Uhoraho azokwemera ugusenga kwanje. Abansi banje bose bazomaramara batetemere cane, bazosubizwa inyuma bace bamaramara. Zaburi y'indwi. Shigayoni ya Dawidi yaririmbiye Uhoraho kubw'amagambo ya Kushi wo mu muryango wa Benyamini. Uhoraho Mana yanje, ni wewe mpungirako, nkiza abampiga bose ntabara. Uriya ntashijimure nk'intambwe, ngo ntabagure ataho kuntabara. Uhoraho Mana yanje, namba naragenjeje ntyo, namba hari ukugabitanya mu maboko yanje, namba uwo twabana amahoro namwihoye inabi, namba naranyatse umwansi wanje ndamuhoye ubusa, umwansi nampige ashikire, ego naho nyangira ubugingo bwanje mw'ivu, nashira icubahiro canje mu mukungugu. Sela. Uhoraho we, hagurukana uburake bwawe, wisidukire kugwanya ubushangashirwe bw'abagwanizi banje, niwikangurire kuntabara, niwe washinze urubanza. Ishengero ry'amahanga nirigukoranireko, nawe uvyagira iyo hejuru. Uhoraho acira amahanga imanza. Uhoraho, uncire urubanza rukwiranye no kugororoka kwanje n'ukuri kuri muri jewe. Ububi bw'abanyakibi nibushire, ariko abagororotsi ubashigikire, kuko Imana igororoka ari isesa imitima n'imishaha. Inkinzo yanje ifashwe n'Imana, niyo ikiza abafise imitima itunganye. Imana n'umucamanza agororoka, mbere n'Imana ishavura iminsi yose. Umuntu natihana, izokarisha inkota yayo, umuheto wayo imaze kuwufora, irashize mu ruge. Kandi imaze kumwitegurira ibyo kumwica, imyampi yayo iyidometse ku muriro. Eheraba uwowe aramukwa ukugabitanya, mbere inda yasamye ni ukugira nabi, avyara ibinyoma. Yimvye icobo arakibirikiza, agwa mu mugazo yagazuye. Kugira nabi kwiwe kuzomugaruka ku mutwe, umuryano wiwe uzogwa mu gahanga kiwe. Nzoshima Uhoraho nk'uko bibereye ukugororoka kwiwe, nzoririmba ntazira izina ry'Uhoraho asumba vyose. Zaburi y'umunani. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi bavugira inanga mu ijwi ryitwa Gigiti. Ni zaburi ya Dawidi. Uhoraho mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Washize icubahiro cawe hejuru y'amajuru. Akanwa k'abana bato n'abonka wagahaye gushimangira inkomezi zawe, gutsindisha abansi bawe, kugira ngo uzibize umwasi n'umuhozi. Iyo nitegereje ijuru ryawe, igikorwa c'intoke zawe, n'ukwezi n'inyenyeri ivyo waremye, umuntu niki aho mwibuka, canke umwana w'umuntu aho mugendera? Hari hasigaye gato ukamunganya n'Imana, umwambika ubwiza n'icubahiro nk'igitsibo. Wamuhaye kuganza ibikorwa vy'amaboko yawe, wamuhaye gutwara ibintu vyose, ubishyira munsi y'ibirenge vyiwe, intama zose n'inka n'ibikoko vyo mw'ishamba navyo, n'ibiguruka mu kirere, n'ifi zo mu kiyaga, n'ikintu cose gica mu nzira zo mu biyaga. Uhoraho mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mw'isi yose. Zaburi y'icenda. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi bavugira inanga mu ijwi ryitwa Muti Rabeni. Ni zaburi ya Dawidi. Ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose, nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaza. Ndakunezererwa nkiginagura, ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe, wewe usumba vyose. Kuko abansi banje basubiye inyuma, baratsitaye, barandukiye imbere yawe. Wampagarikiye mu manza zanje no mu miburano yanje, uvyagiye ku ntebe ica imanza zibereye. Wakankamiye abanyamahanga, wahoneje ababi, wasibanganije amazina yabo gushitsa ibihe bitazoshira. Abansi barayogeye, hasigaye imisaka ibihe vyose, n'ibisagara vyabo warabikomvomvoye, mbere no kwibukwa kwabo kwarazimanganye. Ariko Uhoraho aravyagira ibihe vyose, yiteguriye imanza intebe yiwe. Azocira isi imanza zibereye, azoshikiriza amahanga imanza z'ukuri. Kandi Uhoraho azoba ubuhungiro bw'abadenderezwa, azoba ubuhungiro mu bihe vy'amagorwa. Kandi abazi izina ryawe bazokwizigira, kuko wewe Uhoraho udahemukira abakurondera. Uhoraho aba Isiyoni, mumuririmbire ishimwe, mukwize mu mahanga ibikorwa vyiwe. Kuko Uhora amaso abibuka, ntiyibagira ugutakamba kw'abaciye bugufi. Uhoraho, ngirira ikigongwe, urabe umubabaro mbabazwa n'abanyanka, ni wowe undugana ukankura mu marembo y'urupfu, kugira ngo nerekanire ishimwe ryawe ryose mu marembo y'umukobwa w'i Siyoni, kandi nzonezererwa agakiza kawe. Abanyamahanga barokeye mu cobo biyimbiye, mu mutego bateze niho icabo kirenge gifatiwe. Uhoraho yimenyekanishije, yarashikije imanza, ategesha umunyakibi ibikorwa vy'intoke ziwe nk'umutego. Igayoni Sera. Abanyakibi bazosubizwa ikuzimu, mbere n'amahanga yose yibagira Imana. Kuko umukene atazokwama yibagirwa, kandi ivyizigiro vy'abaciye bugufi bitazohora birashira. Haguruka Uhoraho we, abantu boye kuba ari bo bagira inganji, amahanga nacirwe kwiteka mu nyonga zawe. Uhoraho nubatera ubwoba, amahanga yimenye ko ari abantu buntu. Sela. Zaburi y'icumi. Niki gitumye uhagarara kure Uhoraho we? Niki gitumye wihisha mu bihe vy'amarushwa? Ubwibone bw'umunyakibi butuma akinagiza umugorwa, nagwe mu mutego w'imigabo yigiriye. Kuko umunyakibi yishimagiriza ivy'umutima wiwe wifuza, kandi umunyegono yikunkumura Uhoraho kandi akamukengera. Umunyakibi kubw'ubwibone bwiwe aravuga ateka ntazohora. Ivyiyumviro vyiwe vyose bihurira muri iri jambo ngo nta Mana iriho. Mu nzira ziwe zose ntaco yinona. Amateka yawe ari hejuru cane, arenze aho ijisho ryiwe rishika, abansi biwe bose arabakanira. Yibwira mu mutima ati nta kizonsengenyesha, kugeza ibihe byose sinzokwigera mpindana. Akanwa kiwe kuzuye imivumo n'ubugunge n'akadenderezo, munsi y'ururimi rwiwe hari ukugira nabi n'ukugabitanya. Yicara mu bibundo vyo mu mihana, mu biryamo niho yicira abatagira igicumuro, amaso yiwe ayatatisha umurushwa. Abunda mu kiryamo nk'uko intambwe ibunda mw'isenga ryayo, abundira gucakira umworo, acakira umworo akamukwegesha umugozi yamuteze. Abunda amase hasi, abahizi biwe batura hasi umurushwa. Yibwira mu mutima ati Imana yibagiye, yifutse mu nyonga hayo ntizokwigera ibibona. Kura hasi Uhoraho we Mana, uramvure ukuboko kwawe, ntiwibagire uciye bugufi. Niki gituma umunyakibi akengera Imana, akayibaririra mu mutima ati ntuzohora? Warabibonye kuko uraba ukugira nabi n'inzigo, kugira ngo ubishire mu kuboko kwawe, murushwa yegamire wewe nyene, ni wewe mutabazi w'imfuvyi. Vunagura ukuboko ku munyakibi, utote ububi bw'umubi, gushitsa aho utazoba umusangana. Uhoraho niwe mwami ibihe bitazoshira, abanyamahanga barandukiye mu gihugu ciwe. Uhoraho wumvise ivy'abaciye bugufi bagomba, uzokomeza imitima yabo, uzohora ubanza ugutwi kugira ngo ucire urubanza imfuvyi n'abadenderezwa, umuntu wo mw'ivu yoye gusubira gutera ubwoba. Zaburi ya 11. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni zaburi ya Dawidi. Uhoraho niwe mpungirako. Mubaririra iki umutima wanje, mutihungira ku musozi wanyu nk'inyoni? Kuko abanyakibi bariko barafora umuheto, bashira umwampi mu ruge, kugira ngo barasire mu mwiza abafise imitima itunganye. Namba amatanguriro asambuwe, ivy'umugororotsi yakoze vyapfuye iki? Uhoraho ari mu rusengero rwiwe rwera, Uhoraho intebe yiwe iri mw'ijuru. Acacisha inyonga ziwe abana b'abantu, mu kigohe ciwe harabasuzuma. Uhoraho asuzuma abagororotsi, ariko umunyakibi n'ukunda umuryano, umutima wiwe urabanka. Abanyakibi azobarekurira kw'amakara yaka n'amazuku, Umuyaga w'indugumba uzoba umugabane mu gikombe cabo. Kuko Uhoraho ari umugororotsi kandi akunda ibyo kugororoka, abatunganye bazoraba mu nyonga hiwe. Zaburi ya 12. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi bavugira inanga y'ijwi rituza. Ni zaburi ya Dawidi. Uhoraho we, tabara, kuko abakubaha baheze, abo kwizigirwa bakenye mu bana b'abantu. Bose barabeshana, umuntu wese na mugenzi we, bavugisha iminwa ihemana n'imitima ibiri. Uhoraho azokuraho iminwa yose ihemana n'ururimi rwihayagiza, abavuze bati tuzotsindisha indimi zacu, iminwa yacu ko ari yacu, utuganza ninde? Kubwo kunyagwa k'umugorwa, kubwo kwitsa umutima k'umukene, ubunyene ndahaguruka, niko Uhoraho agize, ndashira uwo bakanira ahatagira inkomanzi. Amajambo y'Uhoraho ni icuma gihiye, ameze nk'ifeza iramuriye mu ruganda rwo mw'isi ivugutiwe ibiheta ndwi. Uhoraho uzotuzigama, uzodukiza ab'iki gihe ibihe bidashira. Abanyakibi bayerera impande zose, iyo bashizwe hejuru abantu b'imburakimazi mu bana b'abantu. Zaburi ya 13. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Uhoraho, uzogeza hehe kwamunyibagira iminsi yose? Uzogeza hehe kumpisha mu nyonga hawe? Nzogeza hehe kwigira inama mu mutima wanje, mfise umubabaro mu mushaha wanje bukarinda bwira? Umwasi wanje azogeza hehe kumpagarara hejuru? Byitegereze unyishure, ewe Uhoraho Mana yanje, kubitisha akagohe amaso yanje, noye gusinzira itiro ry'urupfu. Umwasi wanje yoye kuvuga ngo ndamunesheje, abagwanizi banje boye kunyitambishwa hejuru nuko nzegenyeshejwe. Ariko nizigiye imbabazi zawe, umutima wanje uzonezerererwa agakiza kawe. Ndaririmbira Uhoraho kuko yangiriye neza. Zaburi ya 14. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni ya Dawidi. Igipfapfa cibwira mu mutima ngo nta Mana iriho. Barononekaye, bakoze ibikorwa vyo kwankwa urunuka, ntawe ukora ivyiza. Uhoraho acishiriza mu bantu ari mw'ijuru, kugira ngo arabe ko harimwo abatahura barondera Imana. Barazimiye iyo bava bakagera, bose banduye hamwe, ntawe ukora ivyiza, eka nta n'umwe. Mbega inkozi z'ibibi zose nta bwenge zifise, ko barya abantu banje nk'uko barya umutsima, kandi ntibambaza Uhoraho. Aho nyene bahagiriye ubwoba bwinshi, kuko Imana iri mu bwoko bw'abagororotsi. Imigabo y'umugorwa murayitetereza, ariko Uhoraho ni ubuhungiro bwiwe. Icompa agakiza k'Abisirayeli kakaba kaje kava i Siyoni. Uhoraho niyasubizaho ubwoko bwiwe bwajanywe ari nyagano, niho aba Yakobo bazohimbarwa, Abisirayeli bakanezerwa. Zaburi ya 15. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho, ninde azosembera mw'ihema ryawe? Ninde azogerera ku musozi wawe wera? Nugendera mu bitunganye, agakora ibyo kugororoka, akavuga ukuri mu mutima wiwe. Utarementanisha ururimi rwiwe, ntagirire nabi mugenzi we, ntakaze inkuru y'umubanyi wiwe. Mu maso yiwe igihumbu kirakengeretse, ariko yubaha abatinya Uhoraho, ico yarahiye naho comugirira nabi ntiyirahuruza. Ntaguranira amahera kuzohabwa y'inyungu, ntiyemera ingurire yo gutsindisha uwufise urubanza. Ugenza atyo nta kizomunyiganyiza. Zaburi ya 16. Mikitamu ya Dawidi. Mana unzigame, kuko ari wewe mpungiyeko. Nabariye Uhoraho nti: "Ni wewe mwami wanje, nta mugisha afise atari wewe." Abera bo mw'isi nibo ntore nezererwa bonyene. Amagorwa y'abakaba Uhoraho iyindi mana azogwira, ibimazi vyazo vy'amaraso sinzobihereza ngo ndabisuke, kandi amazina yazo sinzoyavugisha iminwa yanje. Uhoraho niwe mugabane w'umwandu wanje n'uw'igikombe canje, ni wewe ukomeza umugabane wanje. Ubupfindo bwankubitiye amabango ahantu heza, ni koko mfise umwandu mwiza. Ndahimbaza Uhoraho umujanama wanje, ni koko umushaha wanje umpanura mu bihe vy'ijoro. Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose, kuko ari buryo bwanje sinzonyiganyizwa. Nico gituma umutima wanje uhimbarwa, ubwiza bwanje bukanezerwa, kandi n'umubiri wanje uzoba ahatagira inkomanzi. Kuko utazoreka ubugingo bwanje ngo buje ikuzimu, kandi ntuzokundira Uwera wawe ngo azabore. Uzondangira inzira y'ubugingo, mu nyonga hawe niho hari akanyamuneza kuzuye, mu kuboko kwawe kw'iburyo hahora ibihimbaye ibihe bidashira. Zaburi ya 17. Isengesho rya Dawidi. Uhoraho we, umviriza ivy'ukuri kwanje, bangira ugutwi ugutakamba kwanje, tegera ugutwi ugusenga kwanje kutava mu minwa iryarya. Urubanza rwanje niruva imbere yawe, inyonga zawe nizirabe ibibereye. Wagerageje umutima wanje, wangendeye mw'ijoro, waransuzumye, ntiwambonamwo imigabo mibi, akanwa kanje ntigacumura. Ku ruhande rw'ibikorwa vy'abantu, jeho kwitondera ijambo ry'iminwa yawe niko kwampaye kwirinda inzira z'abantu b'ikirara. Intambuko zanje zishikamye mu nzira zawe, ibirenge vyanje ntibinyerera. Ndakwambaje kuko utobura kunyishura Mana, ntegera ugutwi wumva ivyo mvuga. Erekana imbabazi zawe zitangaza, ukiza abaguhungirako kubw'abagwanizi babo, ubakirishije ukuboko kwawe kw'iburyo. Unzigame nk'imbone y'ijisho, umpishe mu gitutu c'amababa yawe, umpishe abanyakibi banyaga, nibo babisha banje bankikije. Bugaye imitima yabo kugira ngo ikigondwe nticinjire, akanwa kabo bakavugisha ubwibone. None bakikije intambuko zacu, baduhanze amaso kugira ngo baduture hasi. Bameze nk'intambwe ifise amero y'ico ifata, nk'umugunza w'intambwe utegeye mu bibundo. Uhoraho we, haguruka ubahagarare mu ruhanga, ubature hasi. Ukize umutima wanje umunyakibi, uwukirishije inkota yawe. Uhoraho, uwukiza abantu uwukirishije ukuboko kwawe, nibo bantu b'isi, umugabane wabo uri muri ubu bugingo. Inda zabo ziragahaga ivyo wababikiye, abana babo barakabihaga, barakabisigariza n'ibibondo vyabo. Jeho nzoraba mu nyonga hawe ngororoka, nikanguye nzonyurwa n'ishusho yawe. Zaburi ya 18. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni ya Dawidi umusavyi w'Uhoraho, yabariye Uhoraho amajambo yo muri iyi ndirimbo, umunsi Uhoraho yamurokoye akamukura mu maboko y'abasi biwe bose no mu ya Sawuli, ati: Ndagukunda Uhoraho we, niwe nkomezi zanje. Uhoraho ni igitandara canje, ni ubuhungiro bwanje, ni umurokozi wanje, ni Imana yanje, ni igitandara canje gikomeye, niwe nzohungirako, niwe nkinzo yanje, ni ihembe ry'agakiza kanje, ni umunara wanje wo guhungiramwo. Ndambaza Uhoraho abereye gushimwa, Niho nzokizwa abansi banje. Ingoyi z'urupfu zaranyizingiriyeko, isuri zo kurandura zanteye ubwoba. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, imitego y'urupfu yantanze imbere. Umubabaro wanje nambaje Uhoraho, ndatakambiye Imana yanje, yumva ijwi ryanje iri mu ngoro yayo, ivyo natakambiye imbere yayo bishika mu matwi. Maze isi iratigita ihinda agashitsi, amatanguriro y'imisozi nayo aranyiganyiga, atigitishwa n'uburake bwayo. Umwotsi ufunduka mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo urayigiza, amakara afatishwa nawo. Yandaza ijuru, nayo nyene iramanuka, umwiza w'umuzitanya wari munsi y'ibirenge vyayo. Iguruka ivyagiye ku mukerubi, mbere igurukishwa vuba n'amababa y'umuyaga. Umwizi ugira ubwihisho kuba ihema ryayo riyisagiriye, isagirwa n'umwiza w'ibicu bibungenza amazi, ibicu bitwaye intunda vyo mw'ijuru. Ubwiza bukayangana buri imbere yayo, butuma ibicu vyayo bitwaye intunda bikinjura, hakaba urubura n'amakara yaka. Kandi Uhoraho aturagirira mw'ijuru, Usumba vyose avugisha ijwi ryiwe, hakaba urubura n'amakara yaka. Arasa imyampi yiwe, ashwiragiza abasi banje, arekura imiravyo myinshi, abaca umuhongo. Maze agataka ko munsi y'amazi karaboneka, amatanguriro y'isi aratwikururwa, bitewe n'uguhana kwawe, Uhoraho, n'ugufuha kw'impwemu ziva mu mazuru yawe. Atuma ukuboko ari hejuru aramfata, andoba mu mazi menshi. Ankiza umwasi wanje akomeye n'abanyanka, kuko bandusha inkomezi. Bari bantanze imbere ku munsi w'amagorwa yanje, ariko Uhoraho niwe yambereye ubwishimikizo. Ayankuramwo, anshira ahantu hagutse, yandokoye kuko namuhimbaye. Uhoraho yangereye ibikwiranye n'ukugororoka kwanje, nk'uko amaboko yanje atanduye niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uhoraho, kandi sinakoze icaha co kureka Imana yanje, kuko amateka yayo yose yari imbere yanje, kandi ivyagizwe vyayo sinabikuye imbere yanje. Kandi nabana nayo ntungana, nirinze kugabitanya kwanje. Nico catumye Uhoraho anyishura ibikwiranye n'ukugororoka kwanje, ibikwiranye n'ukutandura kw'amaboko yanje mu nyonga ziwe. Ku munyembabazi uzokwiyerekana uri umunyembabazi, kutunganye uzokwiyerekana uri utunganye, kutanduye uzokwiyerekana uri utanduye, ku ntabarirwa uzokwiyerekana uri udadika. Kuko uzokiza abacishijwe bugufi, ariko amaso yibona uzoyasubiza hasi. Ni wewe uzodomeka itara ryanje, Uhoraho Imana yanje niwe yakira umwiza wanje. Kuko ari wewe ushoboza gutera umuce w'ingabo, kandi ari Imana yanje ishoboza gusimba uruzitiro rw'amabuye. Imana yo inzira yayo iratunganye rwose, ijambo ry'Uhoraho ryaravugutiwe, niwe nkinzo ikingira abamuhungirako bose. Ninde Mana atari Uhoraho? Ninde gitandara atari Imana yacu? Niyo Mana inkenyeje inkomezi, igatunganya inzira zanje. Nihindura ibirenge vyanje nk'ivy'impongokazi, impagarika ku dutwe tw'imisozi yanje. Yigisha intoke zanje kurasana, bituma amaboko yanje afora umuheto w'umuringa. Kandi wampaye inkinzo, niyo gakiza kawe, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira, ukwicisha bugufi kwawe kwanshize hejuru. Intambuko zanje wazaguriye inzira, ibirenge vyanje ntivyanyereye. Nakinagije abansi banje ndabahamvya, sinatabaruka badaheze. Narabatobekeranije ntibabasha kuvyuka, kandi baguye munsi y'ibirenge vyanje. Wankenyeje inkomezi ngo ndwane, abagwanizi banje wabamaze igabo. Watumye ababisha banje bampa ibitugu kugira ngo ndandure abanyanka. Baratakambye ntihagira uwubakiza, batakambiye Uhoraho ntiyabishura. Maze ndabasya bacika nk'umukungugu utumurwa n'umuyaga, mbata nk'umwavu ku nzira. Wankijije indwano z'abantu, wangize uwuganza amahanga, ihanga ntigeze kumenya ryaransavye. Bumvise inkuru yanje baca baranyoboka, abanyamahanga baje banyunamira bampema. Abanyamahanga barakabiranye bava mu binyegero vyabo bahinda agashitsi. Uhoraho yamaho, igitandara canje gihimbazwe, Imana y'agakiza kanje ishigwe hejuru, niyo Mana yanje impora ikandandurira amahanga nkayaganza. Inkiza ababisha banje, mbere unshira hejuru y'abampagurukira, unkiza n'umuntu w'ikirara. Nico gituma Uhoraho nzogushimira mu mahanga, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. Umwami yimitse amugabira agakiza gakomeye, agirira imbabazi umwami yimikishije amavuta, ni Dawidi n'uruvyaro rwiwe ibihe bidashira. Zaburi ya 19. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Ijuru ritangaza icubahiro c'Imana, itazanure ryaryo rimenyekanisha igikorwa c'intoke zayo. Umurango uvugana n'uwundi, umurango urudaca, ijoro rimenyesha irindi joro ubwenge. Nta majambo canke ururimi biriho, ijwi ryavyo ntiryumvikana. Umugozi ubigera ushika mw'isi yose, bo n'amajambo yavyo ku mpera y'isi. Muri vyo yashingiye izuba ihema rimeze nk'umukwe asohoka ava mu nzu iwe, rinezerwa nk'umunyenkomezi ryiruka mu nzira yaryo. Riturumbuka riva ku mpera y'ijuru, rikajana inzira ishika ku yindi mpera yaryo, nta kintu gihishwa indugumba yaryo. Ivyagezwe vy'Uhoraho biratunganye rwose, bihembura ubugingo. Ivyo Uhoraho yashingiye intahe ni ivyo kwizerwa, biha umutungo ubwenge. Ivyagezwe Uhoraho yigisha biragororotse, binezereza umutima. Ivyo Uhoraho yageze ntibitanduye, bihwejesha amaso. Ukubaha Uhoraho kuratunganye, kwamaho ibihe bidashira. Amateka y'Uhoraho ni ay'ukuri, aragororotse rwose. Ni ivyo kwifuzwa kuruta izahabu, naho zoba izahabu nyinshi zitarimwo inkamba, bisosa kurusha ubuki n'umutsama w'ikigigu utonyanga. Kandi nivyo biburira umusavyi wawe, kuvyitondera harimwo impera nini. Ninde ashobora kwimenya kw'amafuti? Ntumparure kw'ivyaha vyanyinyegeje, kandi wamuzigama umusavyi wawe, sinze nkora ivyaha ibigirankana, ntibize binganze, niho nzobona gutungana rwose, sinzotsindwa n'urubanza rw'icaha gikomeye. Amajambo yo mu kanwa kanje n'ivyiyumviro vyo mu mutima wanje bize bishimwe mu nyonga zawe, Uhoraho gitandara canje, mucunguzi wanje. Zaburi ya 20. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni ya Dawidi. Uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa, izina ry'Imana ya Yakobo rigushire hejuru, ikurungikire ugutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe inkomezi ziva i Siyoni. Yibuke amashikanwa yawe yose, yakire ikimazi cawe coshejwe. Sela. Iguhe ico umutima wawe wifuza, ishitse inama zawe zose. Tuzovugishwa impundu n'agakiza kawe, kandi ku bw'izina ry'Imana yacu tuzokwerekana amabendera yacu. Uhoraho ashitse ibyo usaba vyose. None menye yuko Uhoraho akiza we yarobanuje amavuta, azomwishura ari mw'ijuru ryiwe ryera, azomwishurisha ubushobozi bukiza bw'ukuboko kwiwe kw'iburyo. Bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, Ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Barunamye baratemvye, ariko tweho tuvuye hasi turemye. Uhoraho, kiza umwami, kandi utwishure uko tukwambaje. Zaburi ya 21. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Uhoraho we, umwami azonezerezwa n'inkomezi zawe. Ereka agakiza kawe azokanezererwa cane. Wamuhaye ico umutima wiwe wifuza, ntiwamwimye ico iminwa yiwe yasavye. Sela. Kuko umusanganije imigisha y'ivyiza, wamwambitse igitsibo c'izahabu nziza mu mutwe. Yagusavye ubugingo urabumuha, nibwo kuramba ibihe bitazoshira. Ubwiza bwiwe ni bwinshi kubw'agakiza kawe, icubahiro n'igitinyiro bimushizeko. Umugize icitegererezo c'ihirwe ibihe vyose, umunejereje akaneza mu nyonga zawe. Kuko umwami yizigira Uhoraho, kubw'imbabazi z'Usumba vyose ntazosegenyeshwa. Ukuboko kwawe kuzoserangura ababisha bawe bose, ukuboko kwawe kw'iburyo kuzoserangura abakwanka. Uzobahindura nk'itanure ry'umuriro mu gihe c'uburake bwawe, Uhoraho azobayongobeza mu burake bwiwe, umuriro uzobasonsomera. Nawe uzohonya imbuto zabo mw'isi, n'uruvyaro rwabo mu bana b'abantu. Kuko bagabiye kukugirira nabi, bagiye inama badashobora gushitsa. Uzotuma bagutera ibitugu, uzoshira mu ruge rwawe utumbereje mu maso habo. Uhoraho, niwishire hejuru mu nkomezi zawe, niho tuzoririmba dushima ububasha bwawe. Zaburi ya 22. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi bavugira inanga mu ijwi ryitwa Impongokazi yubuwe mu gatondo. Ni zaburi ya Dawidi. Mana yanje, Mana yanje, ni iki kikumpebesheje ukaba kure ntuntabare, kure y'amajambo yo kuniha kwanje? Mana yanje, ntakambira ku murango ntunyishure, ntakambira no mw'ijoro simpore. Ariko wewe uri uwera, intebe yawe ikikijwe n'ishimwe rya Isirayeli. Basogokuruza bacu barakwizigira nawe ukabakiza. Baragutakambira bagakizwa, barakwizigira ntibamaramare. Ariko jeho ndi umusiba, sindi umuntu, ndi ruvumwa mu bantu, nkengerwa na bose. Abambona bose bantwengera mw'ijigo, bampa ibinoko, banzunguriza imitwe, bati yishize kuraho namukize ko amunezererwa. Ariko ni wewe wankuye mu nda ya mama, wanyijigije nkiri kw'ibere rya mama. Ni wewe nashiburiweko uhereye aho navukiye, ni wewe Mana yanje uhereye aho naviriye mu nda ya mama. Ntumbe kure, kuko amagorwa ari hafi kandi atamutabazi. Imfizi nyinshi zirankikije, imfizi z'ubukombe z'ibashani zintaye hagati. Baranyasamiye n'akanwa kabo nk'intambwe yaromoye yivuga. Nsuswe nk'amazi, amagufa yanje yose aradohotse, umutima wanje umeze nk'ishashara uyagiye hagati mu mara yanje. Intege zanje zumye nk'urujo, ururimi rwanje rufatanye n'uruhekenyero, kandi ushinze mu mukungugu w'urupfu. Kuko imbwa zinkikije, umurwi w'inkozi z'ibibi wantaye hagati, bantoboye ibiganza n'ibirenge. Nshobora guharura amagufa yanje yose, bandaba bankanuriye amaso. Bagabura impuzu zanje, bapfindira umwambaro wanje. Ariko ntumbe kure, Uhoraho we, yewe muvunyi wanje, tebuka untabare. Kiza ubugingo bwanje inkota, ico mfitiye igishika ugikize ububasha bw'imbwa. Nkiza akanwa k'intambwe, waranyishuye unkura mu mahembe y'imbogo. Nzobarira bene data izina ryawe, nzogutazirira hagati y'ishengero. Yemwe abubaha Uhoraho, mumutazire, yemwe ruvyaro rwa Yakobo mwese, mumuhimbaze, yemwe ruvyaro rwa Isirayeli mwese, mumutinye. Kuko atagaye canke atanse urunuka amarushwa y'umurushwa, kandi atamuhishije mu nyonga hiwe, ariko amutakambiye yaramwumvise. Ishime ngushimisha mu ikoraniro ryinshi riva kuri wewe, nzoshitsa amasezerano nagusezeraniye imbere y'abakubaha. Abaciye bugufi bazorya bahage, abarondera Uhoraho bazomuhimbaza, imitima yanyu irambe ibihe byose. Abo ku mpera zose z'isi bazokwibuka bahindukirire Uhoraho, amoko yose yo mu mahanga azosengera imbere yawe. Kuko ubwami ari ubw'Uhoraho, kandi ari we mugabe w'amahanga. Abakomeye bo mw'isi bose bazorya basenge, kandi bamanuka bava mu mukungugu bazokunama imbere yiwe, n'udashobora kwizigamira ubugingo bwiwe ngo ntibupfe. Uruvyaro ruzomusaba, abuzukuru bazovuka bazobarirwa ivy'Umwami Imana. Bazoza babwira abantu bazovuka ukugororoka kwiwe ko ari we yabikoze. Zaburi ya 23. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena. Amvyagiza mu canya c'ubwatsi butotahaye, andongorera iruhande y'amazi adasuma, aremesha umutima wanje. Anyobora mu nzira zo kugororoka kubw'izina ryiwe. Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Untegurira ameza mu maso y'abansi banje, wansize amavuta mu mutwe, igikombe canje kirasesekaye. Ni ukuri ivyiza n'imbabazi bizonyomako iminsi yose yo kubaho kwanje, nanje nzoba mu ngoro y'Uhoraho ibihe vyose. Zaburi ya 24. Zaburi ya Dawidi. Isi ni iy'Uhoraho n'ibiyuzuye, isi n'abayibamwo. Kuko ari we yashize amatanguriro yayo ku biyaga, yayihamangiye ku mazi menshi. Ninde azoduga umusozi w'Uhoraho? Ninde azohagarara ahera hiwe? N'uwufise amaboko akeye n'umutima utanduye, atigeze kwerekeza umushaha wiwe ku vy'ukubesha, ntarahira ibinyoma. Uwo ni we azohabwa umugisha n'Uhoraho, n'ukugororoka azoguharurwako n'Imana y'agakiza kiwe. Abayirondera ni bene uwo muntu, abarondera mu nyonga hawe, Mana ya Yakobo. Sela. Nimwigire birebire mwabirimba, musegenye mwa nzuzi z'ibihe byose, ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike. Uwo mwami w'ubwiza ninde? N'Uhoraho afise inkomezi n'ubutore, n'Uhoraho afise ubutore mu ntambara. Nimwigire birebire mwabirimba, musegenye mwa nzuzi z'ibihe byose, ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike. Uwo mwami w'ubwiza ninde? Uhoraho nyen'ingabo niwe mwami w'ubwiza. Sela. Zaburi ya 25. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho niwe ncururira umutima, Mana yanje niwe nizigiye, noye kumaramara, abansi banje boye kunyihaya. Ni koko abakwiteze ntawe uzomaramara, abahemuka atanyanduruko nibo bazomaramara. Uhoraho nyereka inzira zawe, nyigisha amarango yawe. Undongore mu kuri kwawe unyigishe, kuko ari wowe Mana y'agakiza kanje, ni wewe nirirwa niteze. Uhoraho we, ibuka imbabazi zawe no kugira neza kwawe, kuko vyahozeho uhereye kera hose. Ntiwibuke ivyaha vyo mu busore bwanje canke ibicumuro vyanje, nk'uko imbabazi zawe ziri abari kunyibuka kubwo kugira neza kwawe Uhoraho. Uhoraho ni mwiza, aragororotse, nico gituma Azorangira abanyabyaha inzira. Abicisha bugufi azobarongora mu vy'ukugororoka, abicisha bugufi azobarangira inzira yiwe. Inzira zose z'Uhoraho ni imbabazi n'ukuri kubitondera isezerano ryiwe n'ibishingantahe vyiwe. Uhoraho we, kubw'izina ryawe umparire ukugabitanya kwanje kuko gukomeye. Umuntu yubaha Uhoraho ninde? Azomurangira inzira akwiye guhitamo. Umutima wiwe uzoba amahoro, uruvyaro rwiwe ruzoragwa isi. Ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha, azobereka isezerano ryiwe. Amaso yanje ahora hanze ku Uhoraho, kuko azokura ibirenge vyanje mu mutego. Umpindukirire ungirire ikigongwe, kuko ntagira shinge na rugero, ndagowe. Imibabaro y'umutima wanje uyiruhure, nkurase mu marushwa yanje. Witegereze umubabaro wanje n'umuruho, umparire ibyaha vyanje vyose. Witegereze abasi banje kuko ari benshi, kandi banyanka urwanko rw'inkazi. Ziga mu mutima wanje unkize, noye kumaramara kuko nguhungiyeko. Ukugororoka no gutungana binzigame kuko nkwiteze. Mana, cungura Abisirayeli, ubakure mu marushwa yabo yose. Zaburi ya 26. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho, uncire urubanza, kuko ukugororoka kwanje ariko ngenderamwo, kandi nizigira Uhoraho ntakekeranya. Uhoraho, unsuzume, ungerageze, sesa umushaha wanje n'umutima wanje, kuko imbabazi zawe ziri mu maso yanje, kandi ngendera mu kuri kwawe. Sinicarana n'abanyabinyoma, kandi sinzogendera indyarya. Nanka ikoraniro ry'inkozi z'ibibi, kandi sizokwicarana n'abanyakibi. Nzokaraba mu kudacumura, niho nzobona gukikuza igicaniro cawe Uhoraho, kugira ngo numvikanishe ijwi ry'ishimwe, mvuge ibikorwa bitangaje byose wakoze. Uhoraho, nkunda aho inzu yawe igerereye, ahantu ubwiza bwawe buba. Nturandurane umutima wanje n'abanyabyaha, canke ubugingo bwanje n'abavisha amaraso. Amaboko yabo arimwo umugararizo, ukuboko kwabo kw'iburyo kuzuye ingurire. Ariko jeho ukugororoka kwanje niko nzogenderamwo, uncungure ungirire ikigongwe. Ikirenge canje gihagaze aharinganiye, nzoshemagiriza Uhoraho mu makoraniro. Zaburi ya 27. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje, nzotinya nde? Uhoraho niwe gihome gikingira ubugingo bwanje, ninde azonca ivutu? Hamwe inkozi z'ibibi zari zinziye ngo zirye inyama zanje, nibo bagwanizi banje n'ababisha banje baratsitaye baratemba. Naho ingabo zosagaza ngo zintere, umutima wanje ntiwotinya, naho intambara yovyuka ikandwanya, no muri yo norema. Ico nsaba Uhoraho ni kimwe, nico nzohora nitwararika, ni ukuba mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ubugingo bwanje, nkaraba ubwiza bw'Uhoraho, nkihweza urusengero rwiwe. Kuko ku munsi w'amagorwa azonzigama, akampisha mw'ihema ryiwe, mu bwigobeko bwo mw'ihema ryiwe ntihazompisha, azonshira hejuru, amagarike ku gitandara. N'ubu umutwe wanje uzoshirwa hejuru y'abasi banje bankikije, nanje nzotangira ibimazi vy'umunezero mw'ihema ryiwe, nzoririmba, ego cane nzoririmbira Uhoraho amatazirano. Uhoraho we, umve gutaka kw'ijwi ryanje, uteke ungirire ikigongwe unyishure. Wavuze uti nimurondere mu nyonga hanje, umutima wanje urakwishuye, uti mu nyonga hawe ndaharondera Uhoraho. Ntumpishe mu nyonga hawe, ntiwirukanishe umusavyi wawe uburake. Niwe wahoze uri umutabazi wanje, ntunte ntumpebe Mana y'agakiza kanje. Niyo data na mama bonta, Uhoraho azonyitorera. Ndangira inzira yawe Uhoraho, undongore mu nzira y'umuharuro. Kubw'abandyamiye, ntumpe abagwanizi banje ngo bangirire uko bagomba, kuko ivyabona vy'ibinyoma binkuriye hasi n'abafuhagira inzigo. Mba narihebuye iyo ntizera ko nzobonera kugira neza k'Uhoraho mw'isi y'abakiriho. Niwitege Uhoraho, rema umutima wawe uhumure, nuko niwitege Uhoraho. Zaburi ya 28. Zaburi ya Dawidi. Uhoraho ni wowe ntakambira, gitandara canje, ntiwice amatwi, kuko wonyihoza nohinduka nk'abamanuka baja muri rwa rwobo. Wumvirize ijwi ry'ukwinginga kwanje, uko ngutakambiye, uko ntaritse amaboko ndayatumbereje ahera h'urusengero rwawe. Ntunkwegane n'abanyakibi n'inkozi z'ibibi, bavugana ivy'amahoro na bagenzi babo, ariko mu mitima yabo hari imanga. Ubahe ibikwiranye n'ivyo bakoze, ibikwiranye n'ivyo bagabitanije. Ubahe ibikwiranye n'ibikorwa vy'amaboko yabo, ubasubirize mu nkoko nk'uko bibakwiye, kuko batababaye ivyo Uhoraho yakoze canke ibikorwa vy'amaboko yiwe, azobasangangura ntazobubaka. Uhoraho ahimbazwe, kuko yumviye ijwi ry'ukwinginga kwanje. Uhoraho niwe nkomezi zanje n'inkinzo yanje, umutima wanje uhora umwizigira ngatabarwa, nico gituma umutima wanje unezerwa cane, kandi nzomutazirisha indirimbo yanje. Uhoraho ni inkomezi z'abantu biwe, we yarobanuje amavuta amubera ubuhungiro bw'agakiza. Kiza abantu bawe, uhe ishamvu yawe umugisha, kandi ubaragire wamubaramira ibihe bidashira. Zaburi ya 29. Zaburi ya Dawidi. Mwaturire Uhoraho, yemwe bana b'Imana, mwaturire Uhoraho ko afise icubahiro n'inkomezi. Muhe Uhoraho icubahiro kibereye izina ryiwe, musenge Uhoraho mushajije n'ukwera. Ijwi ry'Uhoraho rihindira hejuru y'amazi, Imana y'icubahiro ihindisha inkuba, niwe Uhoraho ahindishiriza inkuba hejuru y'amazi menshi. Ijwi ry'Uhoraho rifise inkomezi, ijwi ry'Uhoraho ryuzuye igitinyiro, ijwi ry'Uhoraho risatura ibiti vy'amasederi, mbere Uhoraho asatagura amasederi y'i Lebanoni. Ayakinisha amatavu nk'inyana, i Lebanoni n'i Siriyoni ahakinisha amatavu nk'inyana y'imbogo. Ijwi ry'Uhoraho rishwaza ibirimi vy'umuriro, ijwi ry'Uhoraho rinyiganyiza ubugaragwa, Uhoraho anyiganyiza ubugaragwa bw'i Kadeshi. Ijwi ry'Uhoraho riramburuza impongokazi, kandi rigakokora ikibira, kandi mu rusengero rwiwe vyose bikavuga biti icubahiro kibi cawe. Uhoraho yaravyagiye hejuru ya wa mwuzure, ni koko Uhoraho avyagiye ahangamye ibihe bidashira. Uhoraho azoha abantu biwe inkomezi, Uhoraho azoha abantu biwe umugisha w'amahoro. Zaburi ya 30. Iyi zaburi ni indirimbo yaririmbwe aho bashikiriza Imana ingoro, ni ya Dawidi. Uhoraho ndaguhimbaza kuko wankuye hasi, ntukunde kwa bansi banje banyitamba hejuru. Uhoraho Mana yanje, naragutakambiye urankiza. Uhoraho waduganye ubugingo bwanje, ubukura ikuzimu, wankijije urupfu ngo noye kumanuka nkaja muri rwa rwobo. Muririmbire Uhoraho ishimwe, yemwe bakunzi biwe, mushime izina ryiwe ryera. Kuko uburake bwiwe ari ubw'akanyisase, ariko ubuntu bwiwe bwamaho igihe cose umuntu akiriho. Ukurira korarira umuntu mw'ijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Nanje aho naringuwe neza naravuze nti sinzokwigera nsegenyeshwa. Uhoraho, kubw'urukundo rwawe warushimangiye umusozi wanje, wafutse mu nyonga hawe mpagarika umutima. Uhoraho naragutakambiye, Kandi ninginze Uhoraho nti mbega amaraso yanje azomara iki ninamanuka nkaja muri rwa rwobo? None umukungugu uzoguhimbaza? Mbega uzokwatura ukuri kwawe? Uhoraho we, zirikana ungirire ikigongwe, Uhoraho, mbera umutabazi. Intimba yanje uyihinduye imbyino, unkinyuruye amagunira yanje, unkiyeza umunezero, kugira ngo umushaha wanje ukuririmbire ishimwe ntucereze. Uhoraho Mana yanje, nzogushima ibihe bidashira. Zaburi ya 31. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Uhoraho ni wowe mpungirako, sinze nigere maramazwa, unkize kubw'ukugororoka kwawe. Umbangire ugutwi, unyaruke unkize, umbere igitandara gikomeye, inzu y'igihome yo kunkiza. Kuko ari wewe gitandara canje n'igihome kinkingira, nuko kubw'izina ryawe unje imbere undongore. Unkure mu mutego bantegeye mu mpisho, kuko ari wewe buhungiro bwanje. Mu kuboko kwawe niho nshize ubugingo bwanje, warancunguye Uhoraho we Mana y'ukuri. Nanka abashira imitima ku bitagira ikimazi by'ibinyoma, ariko jeho ndizigira Uhoraho. Nzokwama nezerwa mpimbawe n'imbabazi zawe, kuko wabonye amagorwa yanje, wamenye imibabaro y'umutima wanje, kandi ntiwantanze mu maboko y'umwansi, washize ibirenge vyanje ahantu hagutse. Ngirira ikigongwe Uhoraho we, kuko ngowe ijisho ryanje rikabiranijwe n'intuntu, bo n'ubugingo bwanje n'umubiri. Kuko iminsi y'ukubaho kwanje imazwe n'umubabaro, n'imyaka yanje imazwe no kwitsa umutima, intege zanje ziracitse kubwo kugabitanya kwanje, amagufa yanje ashize umunywera. Mpindutse ruvumwa ku bw'abansi banje bose, mbere mpindukiye abo tubana igitutsi gikomeye, abo tuzinanyi bahindukiye igiteye ubwoba, abambonye mu nzira barampunga. Nibagiranye nk'uwapfuye atacibukwa, meze nk'ikibumbano kimenetse. Kuko numvise benshi bandementaniriza, ubwoba bukantera irya nino, hamwe bangira inama barondera ingene bonyica. Ariko jeho ni wowe nizigiye, Uhoraho, naravuze nti ni wowe Mana yanje. Ibihe vyanje biri mu kuboko kwawe, unkize ukuboko kw'abansi banje n'abampama. Umurikishirize umusavyi wawe mu nyonga hawe, unkize kubw'imbabazi zawe. Uhoraho, sinze nicwe n'isoni, kuko gutakambiye, abanyakibi abaribo bicwa n'isoni, bajoreregwe ikuzimu. Iminwa ivuga ibinyoma izibwe, yivugana umugororotsi agakengerwe n'ubwibone n'akagaye. Erega kugira neza kwawe ni kwinshi, uko wabikiye abakubaha, uko wagiriye abaguhungirako mu maso y'abana b'abantu. Mu bwigobeko bwo mu nyonga zawe niho uzobahisha inama mbi z'abantu, uzobahisha mw'ihema gutongana kw'indimi. Uhoraho ahimbazwe, kuko yanyerekeye imbabazi ziwe zitangaza mu gisagara kizitijwe ibikomeye. Jeho navuganye ukwihebura nti ndarandutse, nkuwe mu nyonga zawe, ariko weho wumvise ijwi ry'ukwinginga kwanje hamwe na gutakambira. Mukunde Uhoraho, yemwe bakunzi biwe mwese. Uhoraho azigama abizigirwa, ukora ivy'ubwibone abimusubiriza mu nkoko kenshi. Nimureme imitima yanyu ishikame, yemwe abiteze Uhoraho mwese.